Пӗчӗк бизнеса аталантарасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Паян предпринимательсем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйрӑм ҫынсем уҫнӑ предприятисенче пулса курчӗ. Тимофеев тата Тимук ятпа аталанакан икӗ предприяти 10 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Икӗ организаци ертӳҫисем пӗртӑвансем. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ лифт валли детальсем тӑвассинчен пуҫланнӑ. Каярах вара тимӗртен тӗрлӗ япала тума тытӑннӑ. Куна чечек лартмалли, пахчара ӗҫлемелли хатӗрсем, хитре саксем тата хуҫалӑхра кирлӗ ытти япаласем кӑлараҫҫӗ. Пур ӗҫе те автомат тӑвать. Ӗҫе ҫӑмӑллатма хаклӑ оборудовани туяннӑ. Паянхи куна предприяти ӑнӑҫлӑ аталанса пырать. Ювелир цехне хута яни тӳпи те пысӑк. Чӑвашра ылтӑнран кӑларакан предприяти урӑх ҫук. Кунтан ҫулталӑкне ҫеҫ 8000 ытла тӗрлӗ эреш тухать. Илекенсем вара Калининградран пуҫласа Хабаровска ҫити. Ҫитес ҫулсенче ҫӗршыв тулашне те тухма ӗмӗтленет предприяти. Михаил Игнатьев вара организацие республикӑри пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑна аталантармалли программӑпа патшалӑхран пулӑшу илмешкӗн документсем тӑратма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов.